iawn, Sophie sy'n yma, a dwi'n gweithio i Sally Holland, Comisiynydd Plant Cymru. Mae gan Sally swydd pwysig iawn, ac mae hi'n sicrhau bod pob un ohonoch chi'n cadw'n ddiogel, yn iach ac yn hapus. Heddi, dwi'n mynd i roi syniad i chi o weithgaredd i wneud, i helpu ni i feddwl amdano Erthygl 27, eich hawl chi i gartref, i fwyd ac i ddillad. Rydyn ni'n mynd i bod yn meddwl ar gyfer am ddillad addas heddi a dillad addas ar gyfer fathau gwahanol o dywydd. Pa fath o dywydd ydy chi gallu meddwl amdano? Sawl un efallai gallech chi cyfri, dweud wrth ffrind, dweud wrth athro neu athrawes, neu siarad gyda pobl sy'n byw yn tŷ chi. Falle gallech chi peinto llun, neu hyd yn oed arlunio llun syml, fel ei fi wedi gwneud ar hen darn o bapur. Dwi wedi meddwl amdano 3 tywydd gwahanol, ond dwi'n siŵr gallech chi meddwl am lot fwy. Right, y cam nesaf ydy meddwl am pa fath o ddillad ydyn ni'n gwisgo ar gyfer y tywydd yma. Ydyn ni'n gwisgo dillad addas? Ydyn ni'n mynd i gwisgo sgidiau glaw ar ddiwrnod heulog? Sa'n meddwl. Pam nag ydych chi'n falle mynd ymlaen i arlunio lluniau o'r ddillad addas rydych chi'n gwisgo ar y ddiwrnodau yma. Os ych chi'n cwblhau'r dasg, halwch eich gwaith llun o'ch gwaith mewn i swyddfa Comisiynydd Plant Cymru. Bydd pawb yn dwlu gweld nhw. Felly heddiw rydyn ni wedi meddwl amdan Erthygl 27 chi a'ch hawl i ddillad addasg. Da iawn chi, pob lwc!